Amakhankatha awakaphumi eqongeni, iyakhala insimbi. Andile Cindi ulwa noTsiyamo Zwane, balwele intshinga yaseNorth West kudidi lwefly engaphethwe bani. Kulwelwa i-provincial title lapha. Andile Cindi ezama ukhupha left ne-right akokwabo, waphinde uAndile ofuna ubetha kwelaa nxeba likaTsiyamo. Ngoku uTsiyamo naye wabuya wabuyisa izitya ngo-left no-right. Tsiyamo wabanjwa i-left ka-Andile emhlathini engakwazanga, he cannot protect himself. Andile again, left and right, zihlala ebusweni ezazithongo. Tsiyamo is dropping igazi zakhe. Andile left and right, Tsiyamo right, Andile left and right, left yakhe uTsiyamo Zwane, left kwakhona, left and right. Andile Cindi looks tired, left and right zikaZwane zihlala ebusweni kuAndile Cindi. Yathaka igum shield kaCindi. 10 seconds left. Sompempe uthi kuTsiyamo Zwane ubetha ngengqiniba. Tsiyamo Zwane wakhokelisa ngejebhu yakokwabo. Andile Cindi wakhupha i-left no right, zahlala ezazithonga kuTsiyamo Zwane. Tsiyamo Zwane uyazidropa igazi zakokwabo, uyazidropa. UAndile Cindi uyazenzela nje ebusweni. Iyafana ekona kaTsiyamo Zwane, bathi guards please, guards up. He has dropped his guards already down. Jonge nje left ka-Andile Cindi ingene yahlala kuTsiyamo Zwane. Right kaTsiyamo Zwane ibetha umoya. UTsiyamo Zwane igazi zakhe uzidropile. UAndile uyazenzela njengeske afunela nxabi, left na right ezozijonga zihlungu zivela kuAndile Cinzi, zihlala kuTsiyamo. UTsiyamo ubheka phambili, but he's open. He has dropped his guards, he's open. UAndile Cindi ubetha indawo ayifunayo. Jonge nje Andile left na right ezazithonga, zawaphinde uAndile Cindi zihlala ebusweni kuTsiyamo ezazithonga. Sompempe wathetha noAndile Cindi wathi ngathi ufuna usebenzisa intloko yakho, wathi kudala ndikutyityimbisela umnwe. Aziba amakhankatha kaTsiyamo Zwane athini na xa avuleke ngolu hlobo, usa ubuso straight kuAndile Cindi. UTsiyamo athatha ixesha uphuma, usompempe watyityimbisela umnwe. Elaa nxeba likaZwane ingathi lizawuthanda umphazamisa, ingathi lizokuthanda umphazamisa sebelifake. Wow, wabanjwa linqindi elibuhlungu, ihook ehlale engene yahlala emhlathini kaZwane uTsiyamo. Andile Cindi uyazenzela ebusweni bakhe uZwane. Siyame zama ubetha i-combination. O-Andile Cindi nezakhe igazi uyazidropa ngoku, he's dropping his guards. Watyhala usompempe wathi hayi sanutyhalana bethanani. Ebingu-Andile obetyhalile, uAndile wakhupha u-left no right. UTsiyamo u-left no right wakhe sibetha umoya. UTsiyamo kuthiwa he must go down, kuthiwa ihla Tsiyamo, betha kuvi, betha iflanks Tsiyamo. Indlebe ezishushu zikaZwana akanayiva yonke loo nto ithethwayo. UAndile kudala esebenza kwezandlathi. Andile bethi overarm yakhe bethu umoya engekho uTsiyamo. Tsiyamo ijebhi bethu umoya kasekho uAndile Cindi. Phuma macala isithonga kodwa zibetha umoya, yophela umjikelo wesibhozo. Amakhankatha kuthiwa mawaphume. Round number 9. Liyala ikhankatha, ikhona man kaZwane ithatha ixesha xa kuthiwa mayiphume eqongeni. Iishoti zinamanzi ngoku, kuphephezela amanzi, bawagalela amanzi la madoda. Amjikelo wethoba sekukufutshane ngaphambili. Siyamo zama ubetha icombination. Andile Cindi naye izithonga zakhe zabetha umoya. Siyamo Zwane ijebhu yakhe ibetha umoya. Aphinde iright yakhe engenamandla, ahlale emxhadini kuAndile Cindi. Siyamo wakhona wabeka uleft no-right, ezazithonga zamfumana uAndile Cindi. Siyamo ebebetha icombination kodwa dibane right kaAndile Cindi. Sompempe uthi ningabethani ngengqiniba, don't use elbows. Tshona phantsi uAndile. Sompempe wakhawuleza wabohlula. Tshona phantsi uTsiyamo. Andile left ne-right ihlala ebusweni kuTsiyamo Zwane. Tsiyamo i-right yakhe ibetha umoya. Left ka-Andile Cindi yahlala ebusweni. Tsiyamo wahlala nge-right yakhe bezama i-combination. Andile left and right ahlala ebusweni kuTsiyamo. Tsiyamo waziphosa wonke. Waphela umjikelo wethoba. Wa round number 10, last round. Who's gonna be the new champion of Northwest? Otsiamo iliso lakhe lidumbile, uAndile Cindi ulisebenzile, thonga zakhe uZwane sibethe umoya, jebhe entle kaZwane ahlala ebusweni kuAndile Cindi, iright kaAndile Cindi ibethe umoya, fike ngasekho uTsiyamo Zwane. UZwane wazama icombination. UTsiyamo uyayiqonda inoba ikona yakhe imxelele uba kuwe ekufuneka usebenzile kulo mjikelo wokugqibela, kuba uAndile usebenzile. Left and right, isithongo ezingenamandla zikaAndile Cindi. UTsiyamo ubheka phambili, ubetha umoya uTsiyamo ngo-left no-right. UAndile waphinda waxhola, ezo zithonga zahlala ebusweni kuZwane. Siyamo ubetha umoya, uzama umxina ezintanjeni. UAndile uzama uzikhupha kuloo ngxaki. Left ka-Andile yahlala, left and right ka-Andile yahlala kuTsiyamo Zwane. Andile kwakhona, 10 seconds left, toe to toe, toe to toe. Andile Cinde khupha isithonga, Siyamo Zwane khupha isithonga, waphela umlo. And the new Northwest Province Flyweight Champion, all the way from Alexander.